Kafé mak toos boot. Hanesan ku, hanesan be la tuir fali, hanesan be kafé toos boot ida. Lae. Standar lae. Ermera riku duni kafé, maibé fulan tolu. Entaun lia ne'e mak hanesan hamate joven barak nia. Maluk sira, ita ko'alia kona-ba Ermera, maka ita hanoin kedas kona-ba rikusoin produtu primadona kafé. Ermera sai hanesan munisípiu ida ne'ebé koñesidu ho rai poténsia ba área plantasaun kafé ho ektare 34.555. No kuaze 90% populasaun iha munisípiu Ermera moris nu'udar kafekultór, no sira-nia rendimentu depende ba produsaun kafé ne'e rasik. Maibé, realidade ne'ebé akontese iha munisípiu Ermera, no liuliu iha suku Leimea Leten no suku Ponilala, maka rikusoin hosi produtu kafé ne'ebé iha, labele sustenta kafekultór sira ba moris di'ak. Maluk sira, pergunta ita husu maka, tanbasá Ermera riku kafé, maibé Ermera mós maka kiak multidimensionál aas iha Timor? Tanbasá rikusoin produtu kafé ne'ebé iha, labele sustenta kafekultór sira ba moris di'ak? Impaktu saida maka kafekultór sira hasoru? Oinsá ho produsaun kafé iha Ermera? Tanbasá kafekultór sira preokupa ho presu kafé? Oinsá ho progresu no rezultadu servisu husi parte governu iha setór agrikultura no indústria nian? Oinsá bele hamenus pobreza iha Ermera? Maluk sira, mai ita bá asiste hamutuk. Ermera munisípiu ida ne'ebé koñesidu ho plantasaun kafé, no kuaze 90% populasaun iha Ermera moris nu'udar kafekultór, no sira-nia rendimentu depende ba produsaun kafé. CPA bá hasoru kafekultór sira iha suku Leimea Leten, postu administrativu Atsabe, no suku Ponilala, postu administrativu Ermera, hodi konversa kona-ba oinsá atividade produsaun kafé no realidade presu kafé ne'ebé sira hasoru. Sira akresenta nune'e. Atu bá kuda kafé antes ne'e ami sei prepara uluk fatin atu kuda ne'e, ke'e uluk rai-kuak, tau beberus, tau be pupuk ne'e. Ai-tahan sira-ne'e, buat ai-tahan, tahan sira tau tiha antes tiha prepara, durante atu besik fulan ida ka rua, bá buka kafé oan husi kafé laran sira seluk mak lori fali mai kuda, mais ou menus hanesan nia fuan loos ne'e, entaun ami hetan to'o tonelada ida, la fuan entaun ami hetan to'o saku haat lima de'it. Kuandu to'o ektare ida, ne'e ita bele konta be hanesan tinan ne'e mak 50 sen. Entaun to'os ida ita bele ektare ne'e ita bele ku'u hotu, nia bele hetan hanesan 700 dolar ou 800 dolar. Depende ba nia kintál de'it. Se nia kafé ne'e maka barak liu, entaun nia ku'u ne'e bele to'o tonelada ida. Ou dala ruma bele liu mós husi tonelada ida ne'e ba leten. Ne'e kuaze tonelada 10 resin ona. Totál ha'u-nia kafé, ya, kira-kira 1.000 lah. Konforme husi ema sira ne'ebé hola. Balu 45 sen, balu tun liu 35 sen. Agora iha tinan ida foin daudaun, ida agora daudaun, iha 50 sen. Agora daudaun. Iha liu ba kotuk, presu ne'e menus liu. Kadang kuarter. Kulit mutin ida ita dulas iha mákina ema 25 ne'e. $2.50. $2.50. La hatene kompañia sira lori ba tetu fali iha ne'ebá. Hira-hira fali mós ita labele hatene. Tinan ne'e kafé folin di'ak, maibé kafé nia produsaun ne'e mak ki'ik. Tanba kafé hanesan nia kualidade ne'e hanesan laiha, nia sa'e komesa maran. Nia tutun ne'e komesa hanesan ki'ik ona, ne'ebé nia musan mós hanesan fraku ona. Dezafiu maka, ezemplu nia la folin. Ita-nia oan kan eskola, agora daudaun eskola hotu. Se kuandu nia presu tun, ita-nia oan maioria eskola, nia mai husu derrepente, osan laiha, pasiénsia. Tanba kafé folin ne'ebé ita hasoru ba, nia presu tun tiha ona. Kafekultór sira hosi suku Leimea Leten no suku Ponilala akresenta mai CPA katak, rendimentu ne'ebé sira hetan hosi produtu kafé ne'e labele sustenta sira-nia moris ba períodu naruk, tanba kobre gastus maka'as liu ba serimónia kulturál ka lia. Kada tinan sira haree ba, hanesan ami-nia rendimentu loron kafé, ami-nia kafé. Bazeia ba kafé, sira dehan fulan ida-ne'e tenke ser halo lia. Tanba moris hanesan ita ema dehan Timor ne'e, bazeia ba kultura, ita tenke ser, kultura tenke ser, ita halo duni. Ermera riku duni kafé, maibé fulan tolu, Ermera kiak tanba de'it lia kultura maka'as. Ne'e bazeia ba kultura ne'ebé ami hasoru. Maka'as liu. Lia mak maka'as liu. Lia hanesan lia maka'as liu mak hanesan balu. Hanesan kafé mas hanesan ku, hanesan batir la iha. Hanesan tuur uma mós uma aat. Balu mós hahán mós. Sosa mós hanesan sei alas kestaun. Hanesan buat moris mós la iha. Atu hetan ida foin no foin kesi rua foin kesi agora lia. Hanesan tiu avó sira halo lia tama mai. Tenke sai sela li. Ne'e hanesan mai ne'e lata ne'e mak 1000 ba leten, karau ne'e mak haat lima, às vezes to'o tan 2000, 3000. Agora ami-nia oan sira agora iha universidade mós iha. Ami atu fahe ba eskola mós la to'o, sai mak hasil mak ba kultura ne'e de'it. Realidade sira hanesan labele hela iha uma fatin dignu ida, debe tutan osan, lakon to'os, lakon uma, akontese ba kafekultór sira iha suku Leimea Leten no suku Ponilala. Sira akresenta nune'e. Ba lia de'it. Ba lia. Lia mak maka'as liu. Hanesan uma ne'e atu be. Hanesan tinan dehan, tinan agora ha'u halo tiha ha'u-nia. Ha'u foin deside atu suru rai, atu sosa simente, sosa buat sira atu sosa. Agora lia tama hanesan fatin la iha ona. Ne'e ka uma hanesan ne'e de'it. Halo klise mós agora atu ne'e aras uitoan. Hanesan hetan uitoan, hola mak han, han de'it. Foin hetan ba agora halo lia tama, tama, tama. Hanesan ba hela lia de'it, ou ba taka de'it ema nia tusan de'it. Ita riku hosi ku'u kafé. Lia haka'as ita mak la iha, entaun ita ba debe tutan, debe tutan. To'o be, tinan oin fali mai dehan, selu nafatin fali. Kiak nafatin ba nafatin. Debe ne'e hanesan lia ohin ita ko'alia ona. Lia ne'e mak hanesan ne'e. Ohin ha'u bele 10 dolar ida lai. Entaun ita ba empresta tun sai para ba. Debe karau ne'e para hodi lori ba taka ka, ou lori ba para hodi hanesan hadeer. Entaun ikus mai to'os ka uma fatin mós ema bele sita tanba sasán sira foti ne'e la selu. Entaun ema bele foti sasán sira ne'e ba sai sasán ida ita foti ne'e, ne'e fatin. Foin-sa'e Felicita no Leobita hatutan tan katak, sira tenke para eskola, tanba inan-aman sira prontu liu ba lia duké ba oan sira-nia eskola. Lia ne'e mak barak. Entaun lia ne'e mak hanesan hamate joven barak nia mehi. Tanba lia iha ne'e ne'e mak todan. Lia mak todan. Entaun joven sira labele, balu bá, balu la bá, tanba de'it ekonomia inan-aman la sufisiente atu bá, maibé lia mai kasu, inan-aman sira prontu ba lia duké ba oan nia futuru. Sente triste loos. Hanesan ita haree ita-nia kolega sira bá eskola, ita sente ita-nia fuan moras loos. Ha'u hakarak eskola, hanesan la sai ema ne'ebé, hanesan boot liu maibé hanesan iha saláriu ne'ebé di'ak hodi ajuda inan-aman sira ho alin sira. Alberto Martins, nu'udar Prezidente Autoridade Lokál Suku Ponilala nian, relata mai CPA katak, durante ne'e iha kompañia tolu maka tun direta iha terrenu hodi sosa kafé hosi kafekultór sira. Maibé, presu kafé entre kompañia tolu ne'e la hanesan, no kada tinan presu ne'e sempre iha mudansa. Alberto Martins esplika. Iha ne'e kompañia ne'ebé sosa kafé iha ne'e maka Timor Global, NCBA, Timor Corp, sira tun ba iha terrenu atu sosa kafé, tuir saida maka sira iha. Dala ruma ho nia liu tiha ona sen ida ou sen rua. Agora sira seluk mai ne'e bele redús husi ne'ebá. Balu mai ho sen, 1 dólar 60 centavos, balu mai ho 1 dólar 80 centavos. Entaun kualidade kafé ne'e sosa la hanesan. Halo ami sai bilán. Agora ami la hatene ida ne'ebé mak atu permanente ba. Entaun kafé folin ne'e halai hanesan buat ida la permanente, tun sa'e. Uluk ami bele hasoru ho 40 sen de'it. Depois hakat ba iha 50 centavos, ba 60, 60 ba 80, 80 para to'o ida-ne'e, ba ida-ne'e tun fali mai 60. Ne'e maka ami foin maka primeira vez, tinan 2025 ne'e ami hasoru kafé ida folin sentu, ema bolu dehan 1 dólar 80 centavos ne'e foin mak tinan ida-ne'e. Hosi suku Leimea Leten, Justino Gomes Tavares nu'udar prezidente autoridade lokál, nia hatutan mai CPA katak, serimónia kulturál ka lia sai impaktu boot ba kafekultór sira. No wainhira halo jestaun la di'ak, maka kafekultór sira sei hasoru difikuldade asesu ba nesesidade báziku sira. Husi komunidade sira-ne'e mak primeiru ne'e mak lia ne'e. Tanba lia ne'e mak sai impaktu boot ba komunidade sira. Tanba sira bele hetan rendimentu liuhusi produsaun kafé, maibé tanba ho limitasaun. Kafé ne'e la'ós be fulan-fulan nian, tinan ida mak dala ida. Entaun wainhira sira halo jestaun la di'ak hosi rezultadu produsaun ne'e, entaun sira bele hasoru difikuldade kona-ba nesesidade. Mahal jestaun ne'e aumenta aas, ita labele suporta oan sira asesu ba edukasaun di'ak liu. Prezidente Autoridade Munisipál Munisípiu Ermera, José Martinho dos Santos Soares, hateten katak, relasiona ho kestaun presu kafé ne'e, nia rasik ko'alia ona ho kompradór ka kompañia sira ne'ebé bá kompra iha Ermera, maibé kompañia sira dehan, sira labele hasa'e liu presu kafé, tanba presu ne'e mai husi International Coffee Association. Osan ne'e kan sa'e tun. Kafé nia folin mós iha merkadu internasionál sa'e tun. Ha'u ko'alia ho sira kompradór kafé sira, sira dehan ami labele hasa'e liu ida-ne'e tanba ne'e presu ne'e mai iha International Coffee Association, iha ICA, ICA. Tanba ne'e maka sira tenke halo kálkulu bazeia ba presu internasionál ne'e. Kuandu bainhira presu ne'e sa'e liu tiha, dala ruma sira bele hetan prejuízu. Ai, problema ne'e, señór Prezidente Repúblika de'it, rasik atu rona rasik hosi komunidade, buat sira-ne'e hotu. Mas mak ne'e governu nia polítika ne'e mak ne'e la iha intervensaun ba presu merkadu. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera ne'e mós hatutan tan katak, hosi sira-nia parte hahú reimplementa fali tara bandu. Nune'e bele limita atividade serimónia kulturál ka lia ne'ebé kobre mal gastu barak hosi komunidade sira iha Ermera. Implementa tiha ona, i ami saida pendente tiha, depois agora ami atu, iha outubru ne'e, ami atu reimplementa fali tara bandu ne'e, tanba ami haree hanesan buat barak ke halai liu ba buat ida ohin festa ne'e, gasta, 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 mal gastus barak la halimar. Nah, husi mal gastus sira-ne'e mak halo impaktu ba fó ba ekonomia uma laran. Wainhira ekipa CPA iha dalan fila mai Dili, ekipa hasoru kompañia Timor Global iha Railaco, ne'ebé durante ne'e sosa produtu kafé iha munisípiu hitu, inklui munisípiu Ermera. Tuir jestór programa dezenvolvimentu negósiu, sira sosa ho presu ne'ebé depende ba merkadu internasionál. No sira hatutan mós katak, governu labele estabelese presu espesífiku ba kafé, atu nune'e indústria labele falla. Governu labele, governu ajuda kompañia sira ho dokumentasaun, fasilita sira. Porque kuandu kompañia, governu maka estabelese folin báziku, ohin até se merkadu monu. Governu dehan 3 dólar folin oos. Ba tinan ida-ne'e monu ba 1 dólar. Ha'u labele sosa 3 dólar. Ha'u sosa 3 dólar, ha'u fa'an 1 dólar ba merkadu internasionál, ha'u lakon. Ha'u tenke taka. Governu, oke. Merkadu internasionál ne'e tun sa'e, tun sa'e. Iha mundu, rai rua maka kuaze define folin ba kafé. Brazíl ho Vietnam. Kuandu sira-nia produsaun ne'e aas, folin iha merkadu internasionál tun kedas. Kuandu sira-nia produsaun uitoan, folin sa'e tanba kafé uitoan, ema barak hakarak sosa. Governu fasilita de'it, labele intervein i halo negósiu ho produtu ida-ne'e. Ne'e ita-nia indústria ne'e sei falla. Iha Dili, CPA husu NGO la'o hamutuk, Institutu Timor-Leste Monitorizasaun no Análize ba Dezenvolvimentu, tanbasá produtu kafé ne'ebé kafekultór sira depende ba, labele sustenta sira ba moris di'ak. Mariano Ferreira, peskizadór asuntu agrikultura, ekonomia no rai, esplika. Atu hasa'e nia produsaun, tenke halo manutensaun ho di'ak. No realidade, se ita haree, ita observa tinan barak, katak la iha reabilitasaun di'ak ba kafé, entaun ne'e implika ba produsaun kafé, entaun ida-ne'e mak implika ba komunidade Ermera kiak tanba sira-nia kafé rasik ne'ebé mak sira depende ba, labele fó rendimentu ba sira, atu bele hadi'ak sira-nia moris. Iha tinan 1860, portugeza sira introdús kafé iha Timor-Leste. Iha tempu badak nia laran, kafé sai produtu mais esportadu ne'ebé esporta mínimu por volta pursentu 50 totál husi esportasaun kolónia portugés nian duké ai-kamelin. Bainhira okupasaun Indonézia iha tinan 1975, produsaun kafé iha Timor-Leste tun maka'as. Kapasidade kafekultór nian mós komesa menus, no Timor-Leste hela de'it ho plantasaun kafé ne'ebé ho idade tinan atus ba leten. Depois hetan independénsia iha tinan 2002, setór kafé iha Timor-Leste ne'ebé fraku tenke rekonstrui fali. No iha tempu agora, kafé sai hanesan Timor-Leste nia produtu non-petróleu esportadu boot liu, no sai produtu vitál iha kafekultór sira-nia moris. Kafé sai hanesan produtu agríkola importante tebes iha Timor-Leste, ho pursentu 37,5 hosi uma-kain Timor kuda kafé, no metade hosi ne'e depende sira-nia rendimentu prinsipál. Ermera sai hanesan munisípiu dahuluk ba produsaun kafé, ho populasaun pursentu 90 mak depende ba produsaun kafé. Metade husi produsaun kafé Timor-Leste nian mai husi Ermera. Maski nune'e, Timor-Leste maka nasaun ida ho produsaun no esportasaun ki'ik entre nasaun sira seluk ne'ebé prodús no esporta kafé. Ho ita-nia kafé ne'ebé mai husi nasaun ki'ik bele sai produtu esportasaun ne'ebé susesu. Mariano Ferreira hateten katak, úniku kafé timoroan ne'ebé orgániku maka sai xave ba kafé timoroan iha merkadu internasionál. Se ita halo estudu ba nasaun sira iha mundu ne'ebé mak prodús kafé, ema prepara tratamentu ne'e husi kafé ne'e nia fini, ba kuda, depois halo tratamentu, tau pupuk, tau buat sira-ne'e hotu, entaun bele hasa'e nia produsaun kafé. Entaun, ita-nian ne'e tanba orgániku, entaun presiza ita dezenvolve ho di'ak liu. Ne'e sai produtu ida úniku, tanba ita-nia kafé bele tama iha merkadu internasionál ne'e, tanba ho lia ida orgániku ne'e de'it. Kafé nasaun barak ne'e, ne'e kontaminadu ho kímiku. Agora, ita sai parte problema kiak multidimensionál ne'e. Ne'e setór hirak ne'e hotu seidauk dezenvolve ho di'ak atu ajuda povu nia moris. Entaun, kiak ida be rendimentu ninian ne'e, ne'e barak liu, ita-nia rendimentu ne'e ki'ik liu. Kuaze loron ida, populasaun ida hetan ne'e 1 dólar ponto 25 to'o 1 dólar ponto 75 de'it. Entaun, fulan ida por volta de 43 ou 40 dólar resin de'it, se ho rendimentu hanesan ne'e, oinsá bele ajuda sira-nia moris. Agora sira-nia moris ne'e, la'ós de'it atu han hemu, maibé nesesidade sira seluk tan. Ne'ebé maka osan ida hosi rendimentu sira-nian ne'e labele kobre. Entaun, ita hasoru problema ida hosi ita-nia rendimentu rasik, no ida seluk maka aumenta tan ho ida multidimensionál ida be asesu ba edukasaun, saúde, moris di'ak ne'e, rua ne'e kona hotu. Iha tinan 2014, dadus husi INETL.IP ne'ebé anota katak populasaun Ermera sofre pobreza ne'ebé aliña média nasionál ho pursentu 56,7, populasaun moris ho difikuldade atu atende nesesidade konsumu báziku sira, espesialmente ba alimentu no rendimentu. No análize ida-ne'e sukat pobreza multidimensionál, ne'ebé la'ós de'it kona-ba iha osan uitoan, maibé ida-ne'e inklui mós la iha asesu ba nesesidade báziku sira hanesan asesu edukasaun, saúde, infraestrutura, bee moos, eletrisidade, asesu informasaun, uma seguru, la iha rekursu barak ne'ebé mak halo sira difisil atu hadi'a moris. Nune'e iha figura ida-ne'e relasiona ho bem-estar. Tuir dadus husi Timor-Leste Survey of Living Standards, husi tinan 2014, hetan katak pursentu 55 populasaun Timor-Leste hahú moris iha pobreza multidimensionál iha tempu ne'ebá. Ermera maka númeru kiak aas iha Timor, ho pursentu 75. No to'o iha tinan 2025, seidauk iha análize pobreza ofisiál foun liu ne'ebé publika ona. Nune'e taxa pobreza ba Ermera sai antigu nafatin. Maibé, tuir Human Development Index 2022 by Municipality, ne'ebé avalia asesu fatór dezenvolvimentu sira hanesan esperansa ba moris di'ak, asesu edukasaun no rendimentu iha nivel munisipál ho área sira ne'ebé presiza hadi'a no distribui rekursu ida di'ak liu. Nune'e, munisípiu Ermera okupa fatin 12 ho pontuasaun 0.501 entre munisípiu 14, ne'ebé konfirma katak munisípiu Ermera sei nafatin entre área sira ne'ebé ladún dezenvolvidu. No buat seluk maka problema ida be desnutrisaun ka, ou malnutrisaun ka, buat ida stunting ne'e, ne'e númeru boot tebes, 47.1 ne'e, labarik ho idade menus husi tinan 5 ne'e hasoru hela. Se ita dehan Timor ne'e aban-bainrua jerasaun foun mós sei kaer ho di'ak, mas se Timor ne'e ho jerasaun sira problema malnutrisaun kiak ho inseguransa ai-han, entaun ne'e problema boot se ita la rezolve agora, ninia impaktu ne'e sei ba futuru, no nia impaktu liu mak ba ema nia intelektualidade, ema nia produtividade, no ema nia kapasidade atu bele halo servisu ruma, tantu agrikultura, ekonomia, dezenvolvimentu. Entaun, ida-ne'e sai problema boot. No Ermera nu'udar dadus ida ke ema barak haree, la'ós Ermera de'it, mas iha munisípiu haat maka númeru boot liu. Oekusi, Ainaro, Ermera, no ho tan munisípiu Bobonaro ka se la sala. Entaun, ida-ne'e sériu duni atu ezije governu tenke halo servisu di'ak liu. Tanba saida mak taxa pobreza aas sira-ne'e iha Timor-Leste? No governu iha programa espesífiku ruma atu rezolve kiak ida-ne'e? Mariano Ferreira esplika. Timor-Leste nia kiak ne'e, ne'e la'ós tanba ita la asesu ba ai-han. Maibé ita-nia kbiit, ita-nia kapasidade, ita-nia hanoin atu dezenvolve ita-nia poténsia sira, ita-nia rai, ita-nia, ne'e mak seidauk la'o didi'ak. No, no fim, ida dala ruma, ita uza ho standar nasaun seluk nian, entaun haree realidade ida katak ita kiak. Iha parte balu ita konkorda katak buat asuntu edukasaun, saúde, moris di'ak ne'e, ne'e se ita haree ho matan de'it, ne'e realidade duni tanba to'o tinan 20 tiha ona mós, se ita bá iha munisípiu área rurál sira, povu barak sei moris ida ho situasaun ida mizeravel loos. Entaun, karik ita-nia kiak ne'e ne'e. Agora, programa sira ne'ebé mak governu planeia, ajénsia sira halo ne'e, ne'e dala ruma la responde loloos ba ita-nia situasaun ida rai-laran ninian. I barak liu ne'e hanesan projetu de'it, ne'ebé depois de projetu, depois de implementasaun, ita nafatin kiak, ita nafatin susar ai-han, ita nafatin hasoru problema oioin. Ne'e tanba saida ita tenke ko'alia, ne'e tanba tinan 20 tiha, mas ai-han de'it ita labele independente. Entaun, oinsá ita bele, atu bele hanoin di'ak liután ba dezenvolvimentu ba setór sira seluk. Programa sira governu nian ba plantasaun kafé sira dezde 2016 ladún implementa ho di'ak. No governu la iha monitorizasaun no kontinuidade, nune'e rezultadu sira ki'ik, hateten husi peskizadór Mariano Ferreira. Entaun, ita haree katak programa barak mak la iha nia kontinuasaun, la iha sustentabilidade. Programa ida governu halo, halo tiha, investe tiha, gasta tiha osan lubuk ida, governu seluk mai, ho polítika foun, ho ema foun, halo fali programa foun. Entaun, ida-ne'e susar tebes, atu ita sukat, katak iha tinan 5, governu ida-ne'e ukun ne'e, nia atinjimentu ne'e saida. I governu iha 2016, sira hahú tau orsamentu iha orsamentu Estadu, atu oinsá halo viveirus foun, halo kafé oan foun, ai ne'ebé mak halo protesaun foun. Depois sira distribui ba komunidade. Problema, distribuisaun ne'e mós la la'o di'ak, distribuisaun ne'e to'o de'it estrada ibun, mas komunidade ne'e hela iha mota kuak iha foho lolon sira-ne'ebá, buat ne'e la to'o iha ne'ebá. Entaun, komunidade rasik la kuda kafé ne'ebé maka governu prepara tiha ho orsamentu. Ida-ne'e barak mós akontese iha Ermera. No, ida-ne'e orsida ita bele dehan kulpa ne'e sé nian. Ita bele dun malu husu ba agrikultór dehan governu mak ladún halo kontrolu mekanizmu di'ak, ou husu ba governu, governu dehan to'os-na'in mak la koopera, la iha inisiativa atu halo buat ne'e. Entaun, ne'e sai komplikadu liu. Ho programa di'ak ne'ebé aborda ai-horis kafé tuan sira, treinamentu no ajuda kafekultór sira kuda ai-horis foun, manutensaun no karik kafekultór sira organiza an, Timor-Leste nia produsaun kafé bele hadi'a no aumenta. Produsaun kafé ne'e kan depende ba ita-nia sira preparasaun, ita-nia manutensaun, no ita-nia tau matan. Se ita to'os-na'in de'it mós, ita hein de'it to'o kafé fuan mak ita bá ku'u. Entaun ita mós labele ko'alia dehan ami labele hetan moris di'ak hosi kafé tanba ami hein de'it tinan ida maka ami foin bá fuan ami hamoos du'ut, depois ku'u. Agora, ita tenke hanoin, oinsá mak ita bele investe ka dezenvolve di'ak liu para kafé Timor ne'e la prodús 200 hektare de'it kada hektare, bele sa'e to'o tonelada 1 por hectares. Entaun, ita hanoin ita bele halo. Iha modelu barak, organizasaun balu halo ona, por ezemplu, iha Maubisse, iha Letefoho, iha CCT mós halo buat sira-ne'e. Ke oinsá programa sira di'ak hanesan ne'e, bele sai programa nasionál ba governu, atu uza modelu ne'e, hodi bele espande ba munisípiu sira ne'ebé maka prodús kafé ho sistema hanesan ne'e. Afinál, kafé Ermera balun to'o ona iha Tókio, Japaun, Malázia, Filipina, Vietnam no Índia, bele goza iha Starbucks sidade boot sira. No mós iha Timor-Leste, kuaze joven barak hahú dezenvolve loja kafé sira. Agora ita haree iha Dili laran ne'e, kuaze iha dezenvolvimentu loja coffee shop ne'e barak loos. Ida-ne'e orgullu ida katak ita rasik konsiente ona katak bele dezenvolve rasik ita-nia ekonomia, ita-nia hanesan coffee shop barbarak, juventude barak interese ida-ne'e. No ida-ne'e tenke mellora barak liután atu ita uza ita-nia produtu rasik. Se lae ema vizita mai ita-nia rain, ita fó fali Nescafé. Ita fó fali kafé ida be importa mai husi Indonézia nian. Ema husu dehan be ami hakarak kafé Timor la iha. Iha Ministériu Agrikultura, Diresaun Agrikultura, Kafé, Plantas no Indústria, Diretór Jerál Martinho Laurentino Soares esplika katak, dezafiu sira ne'ebé governu hasoru ho programa kafé nian hodi ajuda kafekultór sira hadi'a produsaun no produtividade kafé nian. Maibé, tansá maka programa sira-ne'e la konsege atinje espetativa sira? Governu, ministériu, ita kria, estabelese projetu ida bolu KALIP, apoiu hela agrikultór sira halo reabilitasaun ba kafé ne'e iha munisípius lubuk ida. Hanesan ohin ha'u temi dehan kada anu ne'e tinan rua ka tolu tutuir malu ne'e, kada tinan ita tau osan por volta de 400 mil ka 500 mil ba be apoiu agrikultór sira halo reabilitasaun kafé ne'e. Entaun, ita deside ita sanak tuan sira-ne'e, nia delun sa'e fali, depois nia fuan. Só ke prosesu ida-ne'e, nia labele, la aguenta ba tempu naruk. Nia pelumenus nia aguenta husi tinan 5 to'o tinan 10, dala ruma la to'o tan kafé ne'e mate ona. Apoiu ne'ebé projetu KALIP fó ba komunidade sira liuhusi osan mai husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ne'e, ne'e, ita agrikultór sira ne'ebé hetan apoiu ne'e sira sente kontente, tanba sira bele hetan benefísius ne'ebá, iha fatin sira ne'ebé ke sira disponivel atu tesi kafé ne'e de'it. Ita dala barak ne'e hanesan, hanesan iha difikuldade atu oinsá bele konvense be agrikultór sira, liuliu atu bainhira ita dehan foki tiha kuda foun ka, ita dehan tesi tiha sanak tuan sira-ne'e ba atu fuan fali ne'e, sira-nia preokupasaun dehan, epá, agora ne'e tinan-tinan ne'e ami fuan ba, tasak ba, ami ku'u ba, ami fa'an, ami hetan netik 1 dolar, 2 dolar, ami bele hola foos, karón, ruma ami han, hatama karik hola kadernu ka lapis, fó ami-nia oan sira eskola, buat sira-ne'e. Mas ita kuandu bá temi dehan atu tesi kafé, atu foki kuda foun ne'e, sira preokupadu, sira preokupa boot, ya. Signifika tinan rua tolu ne'e ami la iha buat ida, ami-nia moris durante ne'e depende ba kafé, agora imi haruka tesi ne'e komplikadu. Diretór Jerál hatutan tan katak, maski orsamentu ki'ik, maibé Ministériu hanoin atu kontinua haforsa setór kafé. Kafé maka Timor-Leste nia produtu esportasaun prinsipál, no iha poténsia barak iha merkadu internasionál sira. Ne'ebé liuhusi projetu hanesan ohin ha'u temi Kalip ne'e, agora projetu ne'e la'o hela, mas parese ke fulan Dezembru agora projetu ne'e hotu ona. Iha planu de atu estende tinan ida, karik to'o Outubru tinan oin. Mas ita hein katak karik projetu ne'e bele kontinua, signifika sira ne'ebé hetan benefísiu durante ne'e, ita sei bele kontinua fó apoiu ruma ba sira. Mas ami mós tenta hela buka hanesan parseiru seluk ne'ebé karik bele ajuda atu ita bele hadi'a kafé nia produsaun no produtividade, tanba husi orsamentu governu de'it mós, ba tinan ida-ne'e ami osan tun kompara ho tinan kotuk, depois orsamentu tinan oin mós ami sei menus tan kompara ho tinan ida-ne'e. Iha programa ida-ne'e, enkuantu reabilita kafé, kafekultór sira kuda mós ai-horis sira iha to'os kafé nian hanesan ai-farina, hudi, batar, nune'e uma-kain sira la depende de'it ba kafé hodi sustenta ba sira-nia moris. Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Augusto Júnior Trindade hateten katak, Timor-Leste la fiksa presu kafé doméstiku, tanba presu sira-ne'e tuir merkadu globál, ne'ebé maka depende hosi produtór boot sira hanesan Brazíl no Vietnam, nune'e presu kafé fluktua. Maibé, fundu kafé ida iha hela diskusaun. Ita ko'alia kona-ba presu kafé, presu kafé ne'e kuaze la'ós ita mak regula mesak. Tanba presu kafé ne'e sempre tuir fluktuasaun presu mundiál mós. Tanba ita depende merkadu ne'e, merkadu globál depende ba presu mundiál mós, entaun presu ita la estandariza presu ida loloos iha Timor. Sua Exelénsia Prezidente Repúblika hatete dehan iha Timor se bele ita estabelese fundus do café. Katak ita tau fundus ida iha ne'ebá para hodi garantia katak ita la depende ba presu kafé mundiál. Ita iha rai-laran ita ho presu ida hanesan ne'e ona, nia estavel. Sertifikasaun ba kafé orgániku ho kualidade ne'e sai foku ida ba ministériu. Maibé, sertifikasaun ne'e de'it seidauk bele rezolve problema. Se wainhira kafekultór sira labele kuida prosesamentu ne'ebé loloos, tanba kafé Timor sei iha potensialidade ne'ebé boot, dehan Vise-Ministru. Oke, ida-ne'e konsentrasaun boot ida ne'ebé ministériu nia responsabilidade. Agora, ita ko'alia kona-ba sertifikasaun ne'e, ita la'ós ko'alia buat mamuk ida. Tanba sertifikasaun ne'e rasik ne'e tenke iha tan ida mai sertifika, lae. Ministériu Komérsiu Indústria mak toma konta ba ida-ne'e. Maibé nia servisu interligadu ho instituisaun sira seluk. Nia ho Ministériu Agrikultura, liuliu ba karantina. Nia ho finansa ba custom sira. Sertifikadu sei hasai duni hosi ita. Maibé iha laboratóriu mundu integradu para garante katak sertifikasaun ida ne'ebé ó fó ne'e loos, justu ba kualidade sasán ida ne'ebé ne'e ó atu sertifika ne'e. Primeiru, ne'e interesante, ko'alia kona-ba kiak dimensionál ne'e. I peskiza sira ne'e hatudu buat ida-ne'e katak Timor ne'e iha hela situasaun ida-ne'e hela de'it. Entaun ita iha ida-ne'e para hodi ita bele tani liman. Ema, oi, Timor ne'e nasaun kiak hela. Iha hela poverty line nia okos ne'ebé ita tenke apoiu hela de'it. Lae, ita tenke, bukan, ita tenke sai nasaun livre, nasaun demokrátiku. Ko'alia kona-ba kiak. Nusá mak governu atu halo saida para ne'e? Primeiru mak ne'e, ita fila fali ba kiak dimensionál nia avó tiha ne'ebá. Governu tenke fasilita katak iha eskola ida adekuadu iha ne'ebá. Sentru saúde ida di'ak iha ne'ebá. Estrada to'o ona iha baze ka lae. Bee moos to'o ona iha baze ka lae. Eletrisidade lakan ona iha ne'ebá ka lae. Para labarik sira bele estuda, indústria bele moris iha ne'ebá. Transportasi públiku sira komesa halai to'o iha área remota sira ka lae. Ne'e governu. Governu halo ida-ne'e. Hanesan kafé ne'e aumenta sa'e, kafé ne'e hanesan aumenta folin sa'e. Hanesan buat ki'ik boot ne'e hanesan, ne'e hanesan mudansa ona. Hanesan hun pertama kafé de'it sá. Se bele ita-boot sira nafatin tara bandu ida ne'ebé mak loos, ida ne'ebé atu nune'e lia sira-ne'e mós bele redús, hamenus, atu nune'e bele haree fali ba oan sira-nia futuru. Ne'ebé husu ba governu se bele kultura nian ne'e hamenus de'it ba. Taka mós bele hamenus de'it ba. Governu sira mak hatún tiha sasán sira-ne'e nia folin. Kompañia sira atu mai hola hatún tan, hanesan ami povu ki'ik ne'e, kiak ba nafatin de'it. Maluk sira, saida mak CPA deskobre ona katak, kauza ida maka presu kafé ne'ebé la iha estandarizasaun, kobre gastus barak ba serimónia kulturál, menus protesaun ba plantasaun no produsaun kafé, no kontrolu sériu iha polítika husi governu. Ita hein katak, ba futuru, Timor sei iha sertifikasaun orgániku ba kafé, nune'e bele estandariza presu espesífiku rasik, tau matan no kuidadu ba plantasaun kafé, no mudansa iha gastus ba serimónia kulturál ka lia, liuliu iha Ermera, nune'e bele motiva kafekultór sira atu badinas maksimiza benefísiu kafé ne'ebé iha, liuhusi aumenta produsaun no mantein kualidade orgániku kafé iha Timor. Tanba ne'e maluk sira, iha tempu tuirmai, wainhira ita-boot hemu kafé kopu ida, hanoin fali istória luta sira, servisu maka'as, no dedikasaun husi kafekultór sira. Obrigada wa'in, Maria Moniz, husi Casa de Produção Audiovisual, Lian ba Lian Laek sira.